Минахь долу бераш дайна цара, зударий байна цара. Вай, и ша мел йолуш йолу истори хӀокху Ӏелам наха вайна юьйцуш ма ю, иза цхьаммо йийца езаш яц вайна. Хьамзат, Дела реза хила цунна, Абу ЖахӀил элча, Ӏалайхиссалату вассалам, летачу хенахь, иза цо лаьттара охьа а тоьхна, оцу Абу ЖахӀил тайпана болуш болу нах чу хьуьллуш. Эццехь Хьамзат хьалха а иккхина, шен баттара шаьлта яьккхина. ВаллахӀи, ша Делах дуй ма буу шуна аьлла, мохь туьйхира бахара цо. Оха шен вешин кӀантана тӀера цхьа чо ван божахь, шун бахьа шу зударий бераш дийна дуьтур ма дацара ша. Оха шен вешин кӀантана тӀера цхьа чо ван божахь, шун бахьа шу зударий бераш дийна дуьтур ма дацара ша. Ал-ваххабия, ваххабиюнаш. ТӀаккха, хӀунда аьлла тхуна ваххабиюнаш аьллий, кхин аьллий олу цара. 95 шо хьалха цара печатать дина жайнаш ду шуна, церан коьртехь волуш волу, Саудера волуш волу паччахьо, тӀаккха цунна распоряжение царна печатать дина жайнаш ду, цара шайх ваххаби олуш. Иштта ал-ваххабия, ан-надждия бохуш, куралла еш дуьйцу цара цу хенахь. Иштта 83 шо хьалха печатать, 86 шо хьалха печатать дина жайна ду хьуна, цара шайн догӀмех ал-ваххабия олуш. Тахана, хӀунда аьлла Саудовский Арави а гӀой, хӀунда аьлла али мина, валлахӀи, Саудовский Аравехь цигахь болуш болу дешна нах, Ӏелам нах бу бохуш болуш наха царна дов а ма даьлла, цигахь хӀинца вай юьйцуш йолуш йолу бакъо ма йийцина, церан Ӏедало лаьцна дӀа а ма вигна, къар а ма ца велла, юха а ма ца ваьлла, варг а ма вац, Дала мукъалахь. Цундела вайна уллехь тешаш бу, цу къамелан хьалха хила тешаш бу, цо лаьцна дӀавигча, цу чохь хила болуш болу нах бу тешаш. ТӀаккха вай къамелах вай юха ца девлла, вай долуш долу Ӏакъидат дӀакхайкхина, долуш долу далил охьадиллина цхьаннахьа ийза ца луш. Аша тахана, аша юьйцуш йолуш йолу, хӀунда аьлла, и дай аша, важа дай аша бохуш, аша указывать дан оьшуш хӀума дац кхузахь. Всё очень новое, друзья, но в то же время я слышу азан из Саудовской Аравии, будет час 8, быть вашим. Марша догӀийла шу догӀун, беркате хьеший, беркате мохк догӀун. Иштта шайн королера, салам-маршалла ду хьоьга, амирера хилла ца Ӏаш. Взаимодействие в любых формах с Саудовской Аравией нам очень интересно. Ваш приезд в республику — это уже для нас хорошо. Аса ваххабисташна ала а аьлла, эр а ду, бохур а ду, бохуш велла дӀа а варг ву ваххабисташна дуьхьал. جزاك الله خير. Моему брату Амиру большой салам. Мы его ждём дома, здесь. Салман. Самый счастливый человек я сегодня. أسعد إنسان على وجه الكرة الأرضية. سعيد إنه موجود بيننا. Это благодаря своему брату. ولكن سعادتي هو منبعها وسببها سموه. هذا الكلام يسعدني جدا. باشا سلطان. Байира цара. Доккха хӀума дац, доккха хӀума, доккха хӀума дац. ХӀара истори ма ю хӀара. ХӀара истори ю хӀара. Оцу Ӏакъидат чохь болу нах бу, тахана оцу ваххабисташа дуьццург дуьйцуш, хӀара ду-кх хӀара ша дерг. Цара бидӀат ду аьлчахь бидӀат ду, хӀокхара бидӀат ду аьлчахь бидӀат ду боху цара, кхара ширк ду аьлчахь ширк ду боху цара, кхара тилар ду аьлчахь тилар ду боху цара. Аравийский полуостров тӀехь цо кегийна долуш долу зуламе, цо дина долуш долу питане, бусулба нахана дуьхьал халифат, цу хенахь хилла йолуш йолу Османский импери халифатана дуьхьал тӀом беш. Османская империя позиционировала себя как бы властелином всех мусульман. Вот. Большие амбиции, грандиозные амбиции, но тем не менее под видимым, скажем, покровительством мусульман делались многие вещи, которые не были в пользу мусульман. Даже если взять иммиграцию чеченцев на Ближний Восток под мнимым хорошим отношением к чеченскому народу, Турция пыталась так или иначе использовать чеченцев в своих целях. Рамзан Ахматович, он не то что дальновидный, он видит ситуацию, какая она развивается и как будет развиваться. И, естественно, опираясь на исторические факты, он говорит то, что есть, реальные вещи. Церан зулам мичара хьадаьлла техьа аьлча? Церан зулам хьадаьлла хьуна Англи пачхьалкхе царна берта а бахана, цу заман чохь дуьйна схьа, Бусулба динехь йолуш йолу, дуьнен чохь лаьттина йолуш йолу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа шайн цӀераш хийцаялар бен кхидӀа, 20-й веке чу кхаччалца хьабаьхкина хилла болчу, тӀаккха бусулба нехан пачхьалкхе йохош эггара хьалха бевлла лелаш уьш бу. Лично я, Чеченская Республика, весь чеченский народ готовы выполнить поручение и приказ любой сложности. Для этого у нас есть воля, решимость, прекрасно подготовленные силы и тысячи добровольцев. Мы всегда ждём приказа. Вы убедитесь, как его выполняют истинные патриоты России. Я нисколько не сомневаюсь, что Турция очень долго будет сожалеть о содеянном. ТӀаккха хьо, масала, хьо ваххабистийн истори, уьш хьабовларе, цара дина долу зуламе, кхидерг хьо дийца волавелча, тӀаккха олу цара: «ХӀара хӀун яхь дина, Лубянкехь болчара, хӀун яхь динчара, Ӏедалехь болчара шайга хьаелла йолуш йолу хӀума ю кхара вахьа юьйцуш ерг». Иза а хьан хетарехь цу хенахь Лубянка ю моьттуш вацара со. Иза хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча, шайн боьхалла массо а хенахь цхьанхьа, цхьана кӀел а таӀайой, Лубянки, Лубянки ворхӀе деца Англера дуьйна схьа массаьрца а связанный дер бу уьш шайш. Цу хенахь дуьйна схьа гучу а бевлла, керста нахаца бертахь а болуша, бусулба нах а байина. Цу хенахь дуьйна схьа гучу а бевлла, керста нахаца бертахь а болуша, бусулба нах а байина. Цу хенахь дуьйна схьа гучу а бевлла, керста нахаца бертахь а болуша, бусулба нах а байина. Ваххабисташна дуьхьал, ваххабисташний а, хьабашиташний а, шииташний а, и санна йолуш йолу боьха а, шайтӀанийн тобанашна дуьхьала къамел дан а дина, дийр а ду. Делан мостагӀашна дуьхьал. Ваххабисташна дуьхьал, ваххабисташний а, хьабашиташний а, шииташний а, и санна йолуш йолу боьха а, шайтӀанийн тобанашна дуьхьала къамел дан а дина, дийр а ду. Делан мостагӀашна дуьхьал.